Лия Каркина Алла Кузнецоваен нырысьсэ пумиськиз 1992-тӥ арын. Со вакытэ кышномурт Глаз ёросысь лыдӟиськонниын ужаз но улӥсьёслы кылбурчиен пумиськон ортчытӥз. Лия Каркиналэн архиваз та туспуктэмъёс кылизы. Тодӥськом вал сое вераны, но со сыӵе умой вераське, сыӵе умой вераське удмурт сямен. И табере это, ну, сэре со шуиз: «А мон Алла Кузнецова. Ой, Алла. Но мон ӧвӧл Алла Пугачёва, мон Кузнецова». И собере со ачиз сярысь кӧня ке вераз но, ичи гинэ вераз, сэре кылбуръёссэ лыдӟиз. Дэри ёросысь Октябрьской черкогуртысь лыдӟет юртын дано удмурт кылбурчиез, Ашальчи Оки премилэсь лауреатсэ Алла Кузнецоваез буре ваён пол усьтӥзы. Та лыдӟиськонни 2016-тӥ арысен Алла Кузнецовалэсь нимзэ нуллэ. Уно кылбуръёсыз солэн кырӟанлы пӧрмытэмын. Туннэ ужрадын но соос чузъяськизы. Ой, малы куръялымы эркымак таласькыса. Солэн творчествоез али но со туж актуальный, сое вераськом асьмелэн кыкетӥ Ашальчи Окимы шуыса ведь, ну, ӵошатӥськом. И со дыре кырӟасьёс но верало, кыӵе со уг тырмы, кыӵе солэн талантэз вал, вакчи дыр куспын со берыктыны но, гожтыны но быгатэ вал шуыса. Но туж потэ вал, конечно, та библиотекае, лыдӟиськон юртэ лыктӥсьёс но мед солэсь нимзэ адӟыса, мед тунсыкъяськыны кутскысалзы творчествоеныз. Буре ваён ужрадын Алла Кузнецовалэн сузэрез но Людмила Сазонова тодаз вайиз апаеныз ӵош библиотекае ветлэмзэ, уйёсы азбарын лыдӟиськыса пукемзэ но апаезлэсь сюлме пырись кылбур чуръёссэ. Алла Алексеевналэн кылбуръёсыз трос, но мон одӥгзэ шедьтӥ, со гожтэм, значит, кылбур уг сётӥськы капчи шуыса. И отын со кылбураз вань: «Инмар жаль-жаль зорем бере, кин ке но нош ваёз монэ буре». Прак сюлэмам пырысь. «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн кичӧлтэмезъя та дырлы шаерысьтымы дано улосчиосмылы ньыль буре ваён пулъёс юнматэмын ни. Матысь дыре чакламын эшшо куатьсэ усьтыны. Вероника Ваулина, Павел Яскин, «Иворъёс». Туж бадӟым тау тӥ милям.